hingke tabuk ang kisa thapa hugaranai gas moilangai tongkhani hujage balugoi hingke omono kisa hugaranai dan thapa ligi lagai tongkha mono tabuk kaham ke hugaranai poriskar khaiui hujage balugoi tongkha o mamui songkha hingke bwtui rok phena rok kwsamani wngkong tongmaikha mono tab kaisa kaisa khulogoi hugarana kho tui ruwui angke manui humani bim bai no hunai o ko scrubber bai kaham ke moila kago o kafai tongmani onek din wngui tongmani o kwrak kwrak tongma rok no kaham ke kagui thango scrubber bai hukangke ambagui angke scrubber hujago beshirbak hubaikha tabuk rego box oi rwpaigira ka bo tei waisa dui ran baikhe huwui kwlkhaina ka hingke oboni barna rok no hingke chomui rwkha ang obo ulo suisinai teisa chomui tonoi hingke tabuk rek rok kisa poriskar khairwgena nau dewalo bahai no mamui rok songmani o thokni mui rok songkha hingke rwchabmani obo haino kosom kosom tongmaikha hujage angui obono thaske clean khaiui tei manui rok kisa thamogui rwbaigeranai naina dipya joto no dipya moilang tongmaikha bo hujage balugbaiui o ayung mamui songkha hingke tolani o thok rok rwchabaiui o dipya joto no moilangui thangmaikha sakani kosom kosom ongui omo tabuk hunai moila kom ba mono geri kisi khaiui saka saka je bwklap no hui rwbaikha clean khaiui hingke je bisi moila kwbang rok no hingke ang chomui rwkha abo hingke ulo hunai chomui hingke mo hingke som dipya moilang tongkha abo bisi hingke kwtal moila abo sujako ang tabuk dawui rwkha change khai rwkha hingke saka saka ni moila no hubaikha ang ke yang thamogui rwbaikha thamogui yang soka thamogui rwbaikha tei tongkha baki yang hobo hunani baki tongkho kwbangma khani orobo naisini borai achar chajakliya songmani dosa thakama khiuisi marsinai borai achar tongmaro tei dipya rok kwbangma kho orobo haino dipya khitarjagui tongmaikha tamo sabo amo bottle sujakya sunani bottle mai kisa chawi huisinai tang maya puja khati bojora duita kai tong tabu duitan barangui hingke abo ko chomui kabkha hingke chombai man pore ulo mai chabai huisinai tabo khe gulung mai chaitongo gulung khe mai chaitongoi ka mui kiri bini dud bai mai chau dud bai je mai chau gulung khe betul nyangga dud betul kesawan dama ini tang mai chanai aba khe 150 bazar mo khe lubia gutok tak di boni mui abono phung songmani no aba phung di bothang nya kata angke ta mon chanai mo khe 150 bazar bai 150 bazar ching ching ke bazar khaina ka mo soro ber marok roi ka bazar tongo ya sebagai kota temen tasty dia sebagai jagutok gutok ang nandiyan na Sokal bakit yun sa laman? Ako beli nha sao giá mày chơi bay la hả có ta bưng nó ta bưng mày chơi bay kia cái mày chơi tụi bay cái giặc chung chui tụi nó cái mà này cũng đang trong học tụi bà má cái mà này nó hồi nãy đi blog nó bay sa
tini khe chaka chakse nangsinai totra ro kisa yok sama hengai tongka hasing ruwi nangsinai oro tabuk cha tomon bakyani hingke yang mai tubo bok sai rikha cha bai baksa no mai bo monkha tabu kole kholobai risinai mai hingke tabu mui songnai ang mui hingke tini to chakumara songoi chasinai chakumara no thogri chanai mangso rok bai chakha hingke to thogo haipano haino thogri chai maruwi nai tongdi chakumara hingke to tok bahan bai bisi khapi kobo hingke angke to bisi chajago chakumara no haipano tini hingke bono sini songoi chasinai norok khe tambai chai bisi thogjak san khaiui তাকে চারং নংমানি মানি রং no kisa soi tono garana hanai sui tong horono bisibak angke to mairok chamani mani rok hojago logo logi no hoi paijago amtike haino khiglai tono jagya ani mui bo boksa yang tabu chakumra mui hingke tini ni bagi ani blog asok jora tui nong sinai hingke hor kaham jotono no tai waisa ketal blog o malai pirano norok bai